Nalagad yung dalag, oh. Ano? Ha? Hindi, papasok yun. Yun na, doon. Yun na. Yun yun, nanginginig ang lambat doon eh, dulo eh. Diyan pa yun. Nakalusot yata. Yan. Yun, siya, laki. Yun o. Yan o. Ito. Diba? Napagilip lang. Ito. Grabe. Yan, malaki. Ito na. Malaki. Daming talaga, oh. Panggabi talaga yung mga yan eh. Thank you. Parang makabalaki. Okay. You may get 10, you may get 1 out. Y'all, sit you're free. May taga. Isima. Taga lang. Yan. Gracias. Dum. Lapad. Eh, grabe. Oh? Laki. Bigal. 2 kilo siguro yan. Grabe. Lapad oh. 2 kilo. Makalaki ah. Mas laki yan.